Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 18, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah doawknak a sosang. Bom thlaknak in Chin ralkap 130 tlun an thi. Magway ramṭhen ah doawknak a sosang ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah doawknak a sosang. Chin ramkulh Falam khuapi cu Weibula khuapi ihsin thazaang mipum tam zet thawn hmunram nortu ralhrang le Chin dothlengnak sualtu pawl kom a simi Chin Brotherhood, Chinland Council karlak ah November ni 17 sun ah nasa takin doawknak a suak ih ralhrang council pawl cun raldonak vanzam khal an hmang tiah Falam pengpi sung ih operation fehpitu CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Salai Ṭhimmi cun thuneihnak latu ralhrang pawl cu a liamcia October ni 29 ihsin thawk operation an fehpi vekin November ni 3 sun hrawngah Chin ramkulh Falam peng Weibula khuapi cu thazaang mipum 400 tlun pawl in an luhcilh. Weibula khuapi ihsin Falam khuapi panin ralhrang pawl cu hmunram nor in ralhma an sial. Ralhrang council pawl cu Var tivapi khatlam ral ah umhmun an khuar. Cuih ralhrang council pawl cu November ni 17 zinglam nai 8 ihsin Falam peng sung ih khua pakhat ah kannih Chin dothlengnak sualtu pawl in kan rak do. Zinglam nai 10 le minit 30 hrawng khalah nasa takin ralhrang doawknak kan fehpi. Kap hnih karlak doawknak a sosan lai. Zanlam nai 2 le minit 30 ihsin nai 3 le minit 30 hrawngah Y-12 vanzam in siseh, a dang ralhrang vanzam le jet fighter thawn ṭum thum bom paruk in thlak. Hmunram nor ralhrang pawl kan rak domi ah ralhrang minung 10 hnakin mal lo kan thianfai. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal laksak ngahmi kan nei. Ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal laksak ngahmi kan nei nain zianghmuah kan laksak ngah timi a cekci in kan nemhnget thei hrih lo. Hi ralhrang hmunram nor dotu kan tam zet. Tufang ah kan dinhmun a ṭha sawn. Tuiṭum ih ralhrang doawknak fehpitu hi kanmah Chin Brotherhood le Chinland Council ṭangtlang in kan domi a si. Kanmah Chin dothlengnak sualtu lawng si loin dothlengnak sualtu pawl kom dang pawl khal an tel tiah CNO CNDF thuphuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Ralhrang council pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin October ni 19 sun ihsin Kali peng thlanglam Kali le Kankaw lamzin ah hmun hnih hmunram an nor. Cuih ralhrang hmunram nortu pawl cu Kali, Natchawng, Chawngkhua, Hakha lei ihsin Chin ramkulh Falam peng Weibula khuapi an luhcilh ih Weibula khuapi ihsin Falam khuapi in control sal theinak dingah nasa takin doawknak an fehpi tiah operation lamzin zoinak tuahtu pawl cun an sim. Bom thlaknak in Chin ralkap 130 tlun an thi. Dothlengnak kum 5 zikte sungah thuneihnak latu ralhrang council pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Chin ramkulh sung ih dothlengnak sualtu minung 115 hnakin mal lo pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih Chin ramkulh leng ih cangvaihnak tuahtu Chin ralkap minung 16 hnakin mal lo pawl khal in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah ICA cun an phuang. ICA pawl ih hminsinnak an tuahmi sungah cun hi Chin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl hi ralhrang kemnak doawknak an fehpimi le khuapi lak doawknak an fehpi lai ah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruang ih nunnak liamtu pawl an si. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi pawl zoh tikah Chin ramkulh Falam le Mindat peng sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak tam bik. Hi pawl hi Chin dothlengnak sualtu pawl in khuapi lak doawknak an fehpimi ah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi pawl a si. Hi bom thlaknak ruangah Chin dothlengnak sualtu minung tampi an thi. Asinain minung paziat cia an thi timi cu fumfe zetin hminsinnak kan tuah thei lo. Thusuahnak kan tuahmi sungah a tam sawn cu tualsung mipi pawl in hriamhma ngah an tam sawn ruangah Chin dothlengnak sualtu minung paziat in hriamhma an ngah. Ralhrang bom thlaknak ruangah minung paziat in hriamhma an tuar timi a hran then thusuahnak kan tuah thei lo. 2021 kum ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lak ihsin 2025 kum October thla cem tiangah Chin ramkulh sungah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn ṭum 252, bom 2350 tlun an thlak. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo Chinmi le sa minung 135 hnakin mal lo an thih vekin Chin dothlengnak sualtu minung 115 hnakin mal lo pawl khal an thi. Cuih tlunah Chin ramkulh sung ih tualsung mipi minung 835 pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang council pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Chin ramkulh sung ih tualsung mipi umnak inn 1100 tlun, biaknak lam ih hmanmi inn 81, acozah inn 90 tlun khal a siat thluh. Sakai ramṭhen, Magway ramṭhen, Yakhai ramkulh sung ih Chin mipi pawl umnak hmunram khalah ralhrang council pawl cun Raldonak vanzam thawn ṭum 80 hnak ih man lo bom 500 tlun an thlak. Cuih vanzam thawn bom an thlakmi ruangah Chin dothlengnak sualtu minung 16 hnak ih man lo an thi ih Chin mi le sa minung 100 tlun an thi. Cuih tlunah minung 243 pawl in hriamhma an ngah. Chin mipi umnak inn 1074, biaknak lam ih hmanmi inn 15, acozah inn 11 hnak ih man lo pawl khal a siat thluh. Ralthuam kai mah le mah karlak ih buainak ruangah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak timi khal a um. A tlangpi thu ih kan sim asile kan dung naite ah ralhrang council pawl cun ṭhitumnak puai ah zianghman a san um rih loin raldonak vanzam thawn bom an thlakmi khal a um. Cuih tlunah nauhak pawl hnen ih fimzirhnak tlawng inn, biaknak lam ih hmanmi inn pawl khal ralhrang council pawl cun tum hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak hmunram ah dothlengnak sualtu pawl in ṭamhmun la in ṭamhmun khuar khal hai sehla dothlengnak sualtu sungin hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an mal. Ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak rori bat hrim in raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah kan sim thei. Ziang ruangah tile dothlengnak sualtu pawl ih umhmun khuarnak ah bom thlak duh hai sehla duhdawk in bom an thlak theimi a si. Dothlengnak sualtu pawl ih umnak khal an thei thluh. Ralhrang pawl cun cuih hmunram pawl ah bom an thla lo. Mawhnak nei lo tualsung mipi umnak lamah tum hrim rori in bom an thlak timi cu ti hrim rori in mawhnak nei lo tualsung mipi an thah duh ruangah a si. A liamcia October thla sung Chin ramkulh sungah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum 13 bom an thlak ih cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pasarih le Chin dothlengnak sualtu minung pathum an rak thi ih tualsung mipi minung 25 hnak ih man lo pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn ṭum 330 bom an thlakmi sungah Chin ramkulh Mindat peng sungah raldonak vanzam thawn ṭum 100 tlun bom an thlak. Chin ramkulh sung ih bom thlak tam bik pengpi a si. Cuvekin ralhrang council pawl cun Chin ramkulh Falam peng sungah ṭum 30 tlun bom an thlak. Falam peng sungah ṭum 30 tlun bom an thlakmi ah bom 1350 tlun an hmang. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi nikhat sungah davawknak hmunram pakhat lawngah vanzam thawn ṭum 10 bom an thlaknak kan siar dan ahcun ṭum khat bom an thlak tiah kan hminsin. Ralhrang pawl in thuneihnak an lakmi caan sungah Chin ramkulh le Chin ramkulh lenglam Chin mipi pawl parah ralhrang council pawl cun dik lo zet ih tualsung mipi thahnak a phunphun an tuah ruangah Chin mi le sa minung 1127 hnak ih man lo an thi. Cuih tlunah Chin dothlengnak sualtu minung 130 tlun telin Chin ramkulh sung ih tualsung mipi minung 235 pawl cu vanzam thawn bom an thlakmi ruang ih nunnak liamtu pawl an si. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun IHL le an hman tlangpimi IHL pahnih an nemhngetmi cu tu le tu dan an pahbal. Hi pawl hi leilung tlun ram tin ih neihmi dan le dun thawn zoh tikah ralhrang pawl cun nasa takin dan an buarter tiah ICA cun an hminsinmi sungah an ngankhum. Magway ramṭhen ah davawknak a sosang. Magway ramṭhen Simpang Wai peng Kupin le Taraka zin tluan ah ralhrang ralkap pawl tomi mawṭaw pahnih an rat tomi ah ralbawi Su Kuku Mawng telin ralkap minung pathum an thih tlunah ralthuam pahnih an laksak ngah thu Tayet District number 5 Battalion in thusuah an tuah. November ni 16 zanlam nai 4 hrawngah Simpang Wai peng Kupin le Taraka zin tluan ih a rami ralhrang council pawl tomi innsang hmanmi mawṭaw pakhat le tank mawṭaw pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in rat do thu theih a si. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in ralhrang mawṭaw an rat kahmi ah innsang hmanmi mawṭaw par ih totu ralhrang ralkap ralbawi Su Kuku Mawng telin ralkap minung pathum an thih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin uniform pakhat, MA13 ziandong pakhat, MA13 cerek tluan 20, AK ingkho meithal pakhat, 79 bumpit lawngsar pakhat, 40 MM bom pakhat le mobile phone pakhat pawl an laksak ngah ding kan thei. Kam hnih karlak ah nasa zet ih davawknak a suakmi cu a si lo. Cuih hmunram nawn ralhrang pawl cun Nape khua ih tualsung mipi umnak inn pawl an urkang. Inn siatmi pawl cu kan nemhnget thei hrih lo, tiah hmunram ummi pakhat cun a sim. Ralhrang hmunram nortu pawl do an ton hnu ah ralhrang ralkap pawl cu Simpang Wai peng Taraka zin tluan ih um Nape khua ih tualsung mipi umnak inn pawl kha an urkang. Hmunram nortu ralhrang council pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi umnak inn pawl an urkang ruangah hmunram um mipi pawl cu a himnak hmun ah beunak hawl in ral an tlan tiah kan thei. Atu ni kan relmi davawknak cu Tayet District number 5 Battalion ih hohanak in an fehpimi a si ih, Yangon Khet Tit lam in Tayet District number 5 Battalion cu thuhla felfai thei dingah pehtlaihnak kan tuah nain remcan lonak ruangah sanletnak kan ngah hrih lo. Cuvekin Magway ramṭhen Myaing peng sungah hmunram nor ralhrang council ṭih ruangih raltlantu kum 61 in kum 91 karlak kum upa minung pathum pawl cu dai ngainak nunnak a liam tiah Wila Myai komkom ṭuanvo neitu pakhat in a sim. November ni 1 sun in an fehpimi Pakokku ṭamma 101 in a suaktu ralhrang ralkap ralhmai nortu pawl cu Pakokku peng sung khuate pawl ah ralhmai sin in an luhcilh hnu November ni 17 sun ah Myai peng thlanglam le Myai peng nitlaknak lam i ummi semhmu pahnih an thlen thu theih a si. Cui ralhrang ralkap hmunram nortu pawl an thlen ruangah Myai peng thlanglam i um tualsung mipi minung 30,000 pawl cu beunak hawl ral an tlan. Cui ralhrang hmunram nortu pawl cun mipi neimi thilri pawl an laksak, mipi neimi inn pawl an urkangsak, mipi pawl cu ralthaw ah kai in dik lo zetin tualthahnak pawl khal in dan an buarter. Cui hmunram nortu ralhrang pawl ruang i raltlantu pawl sungah November ni 15 zan lamah Myai peng nitlaknak lam i kum 91 putar pakhat, November ni 16 sun ah Myai peng nitlaknak lam i ummi kum 90 mi pitar pakhat le November ni 17 zing lamah Myai peng nitlak dung lam i ummi kum 61 pitar pakhat pawl cu dai ngahnak in an nunnak a liam thu theih a si. Angia hmunram thlanglam boruak pawl cu mino pawl hrangah cun buainak a um zet lo nain thazaang malmi kum upa le nauhak pawl hrangah cun ziangtik lai caan khalah thinphan um za ngaingai a si. Curuangah Angia hmunram tinkim i um mipi pawl zaten mah umnak hmunram cio i ralhrang pawl hmunram nor i an luhcilh ruangah mipi pawl dinhmun in beunak hawl in ral an tlan a si le Angia thlanglam boruak tuar thei dingah hnipuan hlum pawl hngilh lo tein king cio dingin theihternak an nei. Tufangah a pehpar awmi hmunram sung kilhimtu pawlkom pawl dinhmun in hmunram sung ralhmai an nor ding thu an theih a si le mipi pawl ṭulmi tuahsak dingah le a hlankhan ihsin theihternak tuah dingin kan lo theihter duh, tiah Wila Myai sung i ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Cuvekin Makui ramṭhen Nammauk peng Cetto Dui khua ralhrang pawl cun davawknak um loin vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pathum a siat thu People's Defence Organization Nammauk i ṭuanvo neitu pakhat in a sim. November ni 17 mizan zing nai 8 luan hrawngah Nammauk peng Cetto Dui khua ah ralhrang pawl cun davawknak um riai loin raldonak vanzam thawn bom pahnih an thlak thu theih a si. Ralhrang pawl i bom thlak donak ruangah mipi minung pathum an thi i minung 10 hnakin mal lo pawl in hriamhma ngah tlunah tualsung mipi inn siatmi khal a um tiah kan thei. Nammauk peng nitlak dunglam Cetto Dui khua ah ralhrang pawl cun davawknak um riai loin mizan zing nai 8 luan ah Meiktila vanzam ṭumnak ihsin a hung kaimi raldonak vanzam thawn bom pahnih an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung minung pathum an thi i minung 10 hnakin mal lo pawl in hriamhma an ngah, tiah People's Defence Organization Nammauk i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.